السلام عليكم. أنا Sahar Abdelrazek Elzein, and this is a Sudanese Junior Doctors Association أو SAJDA live video عن breast surgery training in the UK. قبل ما أبدأ وأتكلم في الموضوع طوالي، حابة أتأكد إنه الناس موجودة وإنكم سامعيني وشايفيني كويس، فإذا في زول موجود بس توروني. أهلين، مرحبا بكم. ما في زول موجود؟ أيوة، يلا في اتنين موجودين، فلو سمحتوا بس وروني إنكم سامعين وشايفين كويس عشان ما تفوتكم حاجة. Okay. طيب يا جماعة، أنا هدخل في الموضوع طوالي، ما في تأكيد كده ولا كده. أنا General Surgery Trainee في ال North East في ال United Kingdom. North East اللي هو نيوكاسل والحتات اللي حواليها. أنا حاليا ST أو خلصت ST4 اللي هي السنة الثانية في ال High Surgical Training. زي ما قلت في بداية ال live video دي، أنا هتكلم لكم عن ال Breast Surgery Training هنا في ال UK، بما إنه ده ال Special Interest بتاعي. ال objectives بتاعت ال live video دي هتكون إنه I want you to understand what it is to be a breast surgeon or a consultant breast surgeon in the UK, understand the breast training pathway into breast surgery. I'll give you some tips and CV boosters about the courses to help get you into this pathway. I want you guys to appreciate the activities that a breast trainee does. الحاجة الوحيدة اللي ما هتكلم عنها هي ال applications وال competition ratios وال interviews والحاجات دي، لأنه هي زيها وزي general surgery، فبالتالي ما هتكلم عنها لأنها it's already been covered. أفتكر أحمد already عمل live video في الموضوع ده. طيب، هبدأ لكم ب life as a consultant breast surgeon. Breast surgery في ال UK it's very أنا biased شوية لأنه دي حاجة أنا عايزة أعملها، okay، لكن it's a very nice specialty in the sense that you get to do breast surgery or you get to do surgery. As any surgical specialty also involves clinics. ما فيها acute أو ال acute emergency work بتاع ال breast surgery is very limited، يعني very rarely do you get any really emergency work. لو جاتك emergency حتكون abscess which trainees do، ولا حتكون a flap that's compromised ولا حاجة بالشكل ده. لكن الحاجة اللذيذة في ال breast surgery إنه you're working as a team، ما بتشتغل لوحدك. Breast care team ده it consists of ناس كثيرة، منهم أنت ك breast surgery consultant، في ال breast radiologist اللي هو هيوريك التفاصيل بتاعت ال investigations بتاعتك، في ال breast care nurses اللي هم مهمين جدا جدا جدا، بدونهم هم your work is going to be very very difficult, pathologists and the oncologist. عامة generally في two types of breast care units في ال UK. في المعروف باسمه ال screening units وفي ال non screening units. يلا، screening units دي شنو؟ دي ال units اللي بيعملوا فيها ال screening program لل breast cancer، او اللي هو screening هو المسح افتكر. فهي دي ما يعني في regions معينة ما بتكون كثيرة، يعني الناس ما بتحتاج اي مستشفى جنبها او اي clinic جنبها يكون في screening center لل breast cancer. لا، في حتات معينة بيمشوا ليها. ليه؟ لانه screening دي بتعمل كل 3 سنين للمرأة، وبيتعمل من عمر 50 ل70 سنة حاليا. فإذا الواحدة بقى عمرها 50 سنة، في ال3 سنين الأولى هي تتوقع إنه يجيها invitation عشان تعمل screening لل breast cancer، اللي هو عبارة عن ماموجرام، بس يتأكدوا يشوفوا فيها أي abnormalities ولا لا. من أول screening test هي تعمله، تاني بينادوها كل 3 سنين. ف دي ال screen، دي ال general idea بتاعت ال screening program. لكن ال screening centers دي منها هي generates ال cancer work، فبالتالي شغلها بيكون شوية كتير. بتكون طبعا هي ال centers الكبيرة اللي بيكون فيها ال screening units دي، وعشان هي فيها ال screening centers وعشان ال workload بتاعها كتير، ولانه الشغل بتاع ال cancer work فيها بيكون كتير، القروش اللي بالتالي بتجيها بتكون كتيره. فهي عامة big centers، فيها consultants الكبار، فيها الشغل الكبير، فيها الحاجات عامة generally speaking كده بتكون متقدمة اكثر. ال non screening units بقى هي units بتكون صغيرة أو أصغر حجما، غالبا بتكون في اللي بيقولوا عليها DGHs أو District General Hospitals، هي المستشفيات الصغيرة في الضواحي. الشغل طبعا بما إنه ما جايها شغل من ال screening program، فبالتالي شغلها حيكون شوية أقل. وال consultants الشغالين ك breast surgeons في أغلبية أو في أغلب الأحيان بيكونوا هم general surgeons برضو كمان، لأنه المستشفيات الصغيرة طبعا، متأكدة إنه حتكونوا عارفين، المستشفيات الصغيرة بتكون محتاجة consultants يغطوا ال on calls والحاجات زي دي، فبالتالي بيكونوا هم شغالين emergency work as well as breast surgery work. لكن ده ما general rule، يعني كل مستشفى وعندها احتياجاتها. فده نوعية الشغل اللي ممكن يغطيه ال breast surgeon. ال typical activity او typical weekly activity بتاعت الجنرال او breast surgery consultant، it consists of MDT meeting او multidisciplinary meeting، اللي هو ده اجتماع بيتلموا فيه ال team members كلهم، ال breast care team كلهم، اللي هم قلتهم قبل: ال consultant breast surgeon، ال consultant radiologist، عندك ال pathologist، oncologist، excuse me، وعندك ال breast care nurses. ده كلهم بيتلموا، they discuss كل ال cases اللي حصلت في الأسبوع دي. they'll discuss any pathology results منتظرينها، they'll discuss any new radiologically diagnosed breast cancers، they'll discuss يعني the plans. لازم يكون يعني في general consensus في ال agreement في ال management plan بتاعت ال patients اللي هم في ال meeting دي. غير ال MDT، consultant breast surgeon برضو بيكون عنده، as you would expect، theatre lists. فبتكون على حسب عدد ال consultants الموجودين في ال unit وعلى حسب كمية الشغل الموجودة، ممكن تكون من ال equivalent ل one full day list لحد ممكن 2 up to 3، يعني كلها في النهاية على حسب كمية الشغل. ال consultant برضه بغطي ال clinics. في ثلاثة أنواع ل breast clinics. في ال screening clinics اللي هم بيجوه ال patients جايين من screening unit، اللي بيكونوا وجدوا او screening program، بيكونوا وجدوا فيه اي abnormality في الماموجرام بتاعهم، بالتالي محتاجين ل either further investigations ولا clinical assessment عشان يشوفوا بالضبط الحاصل شنو. فده screening، ده بيقولوا عليه screening clinic، okay. فبيشوفوا فيه بس ال screening program patients. في ال follow up clinic، ال follow up clinic ده بيشوف فيه ال follow up patients بتاعك انت ك consultant. اذا عندك عيان قبل كده انت عملت له عمليه، you have to follow them up. عندك عيان كان عندك في العنبر قبل كده وانت عملت له discharge، you want to follow them up، this is where you follow them up. عندك patient جاك حتى لو ب abscess، sometimes you need to follow these patients up and this is the place to see them. في حاجة اسمها ال one stop clinic. يلا، ال one stop clinic دي عبارة عن As it says, basically one stop clinic. أي حاجة أنت بتحتاج تعملها ل new suspected breast cancer أنت بتعملها في ال clinic ده، اللي هي بيجيك عيان، أغلب ال referrals بتكون جات من ال GP concerned about where the patient is concerned about breast lump likely to be cancer or they suspect that it could be cancer. أحيانا بيكونوا جايين من العنابر، مثلا يكون أصلا inpatient في المستشفى، اكتشفوا إنه عنده breast lump for whatever reason، عايزين full assessment، ده أحسن مكان للعيان. فهو ده غالبا ال one stop clinic ده بيكونوا symptomatic patients، اللي هم في زول اكتشف في lump ولا في زول عنده suspicion إنه في breast cancer. ال one stop clinic ده عبارة عن شنو؟ هو ال one stop assessment هي عن ثلاثة حاجات، three basic steps: clinical assessment اللي هي ال history taking and clinical examination، في ال clinical investigations اللي هم whether it be ultrasound ولا mammogram. These are the two forms of modality for breast assessment. These are the mainstay بتاعت ال breast assessment. في حالات بسيطة أنت ممكن تعمل MRI ولا even nuclear medicine investigations، لكن ال two first steps هم ال ultrasound وال mammogram، فده بيتعملوا في نفس ال clinic قبل العيان ما يمشي البيت. والحاجة الثالثة هي ال histological assessment اللي هي ال biopsy. ال fine needle aspiration biopsy دي بقت ما بتتعمل خالص تبع ال triple assessment. بقت هي أبسط الحاجات اللي ممكن تتعمل هي ال core biopsies. Okay، فال one stop clinic زي ما قلت فيه الحاجات الثلاثة دي، اللي هي واحد clinical assessment، two clinical investigations، and three histological assessments. الحاجات دي إذا محتاجة بتتعمل كلها في ال clinic دي قبل العيان ما يمشي البيت. طبعا ال histology بياخد وقت على بال ما يجي و has to be discussed in the MDT، في ال following MDT، حتى بعدين يجيب العيان راجع to discuss the results. يجيبوه راجع، يلا هنا بتجيبوه في ال follow up clinic اللي احنا اتكلمنا عنه. Okay، فدي انواع ال clinics ال consultant breast surgeon هو بيحتاج يكون فيها. Other activities زيها زي any other consultant، عندك teaching، عندك training for juniors، عندك research activities if you're involved in any research، وعندك general administrative work اللي بيجي من ال clinical activities. قلنا إنه consultant عنده theatre list as well. يلا procedures that generally breast surgeon can be involved in، again هم ثلاثة أنواع: في عندك ال benign breast work، عندك ال cancer work، وعندك ال reconstruction or reconstructive work. ال benign procedures examples include lumpectomies اللي هو انت بس بتشيل ال lumps بتطلعها، abscess surgeries، عندك حاجات زي microductectomy وال ductal excisions. عندك ال cancer work، ممكن تعمل حاجات زي mastectomies إذا كانت simple skin sparing ولا nipple sparing. في ناس ال wide local وال local excisions، وعندك حتى ال wire guided دي، انه بيشوفوا الحاجات اللي بتيجي من ال screening دي هي اللي بخطوا لها ال wire guided excisions، يعني انت بتخط wire او سلكه، حاجه تعلم المكان، فاذا العيان ما بيحس انه في lump، ما في حاجه ملموسه clinically، ال mammogram ده بيشاف abnormality، فبالتالي ال abnormality دي لازم الزول يعرف هي شنو. واذا بال biopsy عرفت انه حاجه محتاجه انه تطلع، لان حاجه ما ملموسه، انت clinically في العمليه ذات ما حتقدر تطلعها اذا انت ما حاسيها، فبالتالي لازم تكون في حاجه بتوريك لها هي وين. فبيحطوا لك two wires، عباره عن سلكتين او حديدتين، بيحددوا لك بالظبط النقطه اللي انت المفروض تاخذ العينه دي منها او تاخذ ال abnormality دي كلها برا، فدي اسمها wire guided wide local excision. فمن الحاجات التانية ممكن تنعمل لل cancers هي ال axillary surgery. عندك أنواع مختلفة، زي ما أغلبكم بيكونوا عارفين، في sentinel node biopsy اللي هو لازم تاخد ال node، ال lymph node الأولى اللي بتعمل drainage لل breast، هي إذا كان في breast cancer هي غالبا بتكون positive. إذا هي positive بتحتاج ترجع وتعمل breast axillary surgery تاني، اللي هو في axillary node dissection، في axillary clearance، في أنواع مختلفة لل axillary surgery. بعد ما تعمل breast surgery for whatever type of abnormality، في النوع الثالث هو ال breast reconstruction. زمان كانوا بيعملوه ناس ال plastics بس، أو. في ال DGHs ال general ال breast surgeons ما بيعملوه. لكن حاليا ال consultants الجايين جداد في ال breast surgery هم oncoplastic trainees. Oncoplastics دي عبارة عن شنو؟ Onco جاي من oncology اللي هي تبع ال breast cancer، plastic اللي هي جاي منها plastic surgery او reconstruction. فبالتالي في كثيرين من ال consultant surgeons بيعملوا reconstruction لل breast itself، فما بيحتاج في الحتة دي انه يعملوا referral تاني لناس ال plastics عشان يعملوا reconstruction. زمان الحاجات البسيطة اللي كانوا بيعملوها ناس ال breast surgeons هم مثلا implants كانوا ممكن يعملوها، ولا ال latissimus dorsi flap او ال LD flap. هسه بقت في techniques كثيرة وحاجات كبيرة شديد ومتقدمة وحاجات يعني very very interesting بيعملوها breast surgeons themselves. فعشان كذا ال reconstruction داخل مع ال breast surgery بقى، او اغلبه بقى داخل معه. الحاجة الوحيدة افتكر لسه بعمل لها referral ناس ال plastics هم ال free flaps، اللي هي بتاخد muscle flaps من حتات تانية بال blood supply بتاعها، لازم تفصل ال blood supply وتعمل لها reimplantation في حتة ال breast او حتة ال reconstruction. دي حاجات كبيرة وشديده علينا نحن breast surgeons، ودايره micro surgery اللي هم بيعملوها ال plastic surgeons. فمن الحاجات اللي نحن بنعملها هم ناس ال mastopexy، اللي هو تصليح او تظبيط باقي ال breast tissue الفاضل، في ال mammoplasty، في ال nipple reconstruction، لما تعمل breast اسمه شنو ده، معلش، لما تعمل mastectomy طبعا بتشيل كل ال breast، ممكن تاخد implant، ممكن تاخد muscle flaps وحاجات زي دي، لكن ما عندك nipple فبيحتاج reconstruction. في ال latissimus dorsi flap زي ما قلت بتشيل flap من مكانه في الظهر، وزي ما في ال blood supply بتاعها زي ما هو، بس you flip it round وتحطها في مكان ال breast. في ال simple implants، وفي ال lipo remodeling اللي هو مرات ال scar tissue itself بخلي حتات بتكون dimpled او بتكون شكلها ما جميل، ما لايق، فبالتالي ممكن تاخد تزرع adipose tissue، تشيله من حتات تانية وتعمل له implantation في الحتات اللي انت عايز تصلحها، وبتملى الخانات، او اذا في حتات dimpled بتتملي، فبالتالي بتصلح ال appearance بتاع scar tissue. فهي دي من ال operations اللي ممكن انت ك consultant breast surgeon تعملها او تكون من مسؤوليتك. ف العيانين اللي انت بتشوفهم زي ما قلت، يا ممكن يجوك هم براهم symptomatic، اللي هم ديل symptomatic patients، يا ممكن يجوك من screening program. العيانين ما كلهم female زي ما اغلب الناس بتتوقع، في عدد كبير من ال men بيجوا breast clinic. الحاجات اللي ممكن يجيبوها الرجال حاجات زي gynecomastia اللي هو التضخم في ال breast tissue itself، في breast lump and breast pain، دي كلها من الحاجات اللي بنشوفها. ال breast lumps منها كتير cancer، يعني حاجة زي 1 to 2% من ال cancers اللي بتتشاف هي بتكون عند الرجال، فعادة ما بسيط، وفي الوقت الحالي ماشي في زيادة برضو. فعندنا men as well as female or male as well as female patients that we have to cater for برضو. فقبل ما أمشي الخطوة اللي بعديها، إذا في أي سؤال عن ال life as a consultant breast surgeon ونحن ماشيين، انتم ممكن تسألوا، بقدر أو هحاول أجاوب لكم قدر الإمكان. How to الخطوة اللي بعديها نحن قلنا pathway into breast surgery. The way to get into breast surgery is through general surgery. حاليا ما في أي طريقة تانية. يعني to become a breast surgeon you have to become a general surgeon. You have to go through the general surgery training pathway. بتخلص ال foundation training بتاعك اللي هو 2 years. أحيانا بيكون 3. في ال core surgical training، في ال core surgical training ده انت هو عبارة عن سنتين، أحيانا 3. فيه CT 1 و CT 2. ممكن تكون عملت فيه 4 أو 6 شهور breast surgery، ممكن لا، وما حاجة مهمة إذا عملت ولا ما عملت. لكن في الفترة دي أنت بتكون عملت part 1 من ال MRCS. لما تيجي تقدم لل specialty training، انت كل اللي عليك تعمله to show your interest لل general breast general surgery، يعني انت التخصص بتاعك ده يعني you don't. You don't have to have chosen already what you want to do within general surgery. General surgery حاليا مختلفة تماما عن general surgery زمان، في حاجات كثيرة طلعت منها في ال UK. General surgery حاليا هسي عبارة عن upper GI, esophageal gastric surgery and HPB، عندك ال colorectal surgery، عندكم breast surgery، endocrine surgery داخلة فيها برضو. ناس ال vascular، ناس ال plastics، ناس ال urology، الحاجات دي كلها طلعت من ال breast surgery، sorry، من ال general surgery زمان. فدي الحاجات اللي انت بتكون يعني دي ال options بتاعتك انت لما تدخلوا ال general surgery. ف all you have to do is show interest in general surgery. يعني في ال application process، وده اكيد حاجه حيكون اتكلم عنها احمد قبل كده في ال live video بتاعه. Once you go into higher surgical training، اللي هي عبارة عن 6 years of training، بتكون من ST1، sorry، من ST3 لحد ST8. في السنتين الأولى بتكون generic، اللي هم 4 6 monthly placements، بتكون في upper GI، بتكون في lower GI and بتكون في vascular. كل واحدة من ده 6 شهور، 6 شهور، 6 شهور. ال rotation الرابع ده يلا بتكون على كيفك انت عايز تعمل في شنو. ممكن تعيد اي واحد من الثلاثه الاوائل اللي قلناهم ما عدا ال vascular، يعني ممكن تعيد واحد من ال GI rotation بتاعتك، او ممكن تعمل breast، ممكن تعمل transplant، ممكن تعمل endocrine، يعني اي حاجه تانية انت شايفها حاجه interested انت ما عايز تعملها ممكن تعملها في ال6 شهور دي. يلا السنتين اللي في النص اللي هم ST 5 and 6، دي purely GI surgery، okay، اللي هو upper GI و lower GI، بتعمل سنة كده وسنة كده. فبالتالي انت في ال4 سنين الأولى بتكون عملت emergency general surgery as well as the elective work بتاع general surgery، okay. السنتين الأخيرة دي بتكون specialty surgery بتاعتك بس، يعني special interest بتاعك انت أو بتاعتك انت، I'm sorry. فهي عبارة عن إذا أنت عايز تعمل breast surgery هي حتكون breast surgery for 2 years. أحيانا أنت ممكن تعمله 3 years في specialty training بتاعك، special option بتاعك أو specialty بتاعتك. فبالتالي بتكون عملت السنتين الأوائل اللي هي ال 6 monthly placements دي، بتعملوا سنة واحدة general أو GI، ممكن تتقسم، ممكن تكون كلها lower أو upper، وال3 سنين الأخيرة ممكن تكون breast surgery. فبالتالي بتشوفوا في ال6 سنين دي انتوا بتكونوا عملتوا ال6 سنين emergency general surgery. انت لازم برضه لسه في الحكايه دي، في الوقت ده انت بتكون بتغطي emergency work، بتغطي ال on calls، فبتكونوا عملتوا 6 years of emergency general surgery، بتكونوا عملتوا 4 سنين بتاعت elective general surgery، وبتكونوا عملتوا سنتين في ال specialty بتاعتكم، اللي هي نحن هنا بنتكلم عن breast، فبالتالي حتكون breast surgery. لحد آخر سنة you're still doing your emergency general surgery work. يلا في حتات بتعمل لكم dual accreditation، زي هسه هنا في ال North East، في ال trainings ال deanery أنا فيها حاليا، بتطلعوا بتخصصين، بال general surgery كتخصص وبال breast surgery، اسمها dual accreditation. ما كل ال deaneries بتعمل كده. اذا انت عايزين كده شوفوا قدموا لل deaneries اللي انتوا عايزين تعملوا فيها dual accreditation. فبالتالي انت لما تخلصوا ال CCT بتاعكم او to achieve a certificate of completion of training، بتكون general surgeon as well as a breast surgeon، وممكن تشتغل فيهم الاثنين. ما كل الحتات كده، لكن that's generally speaking that's the aim يعني. يلا زيادة على كده في حاجة أخيرة اللي هي ال fellowship. السنة في ناس أو أغلب الناس بيجوا بيعملوا fellowship. زمان لما بدت عشان ال training ما كان فيه ال plastics segment أو ال reconstructive part المحتاجينها لل breast surgery، فالناس كانت بتمشي تشتغل في plastics units تبع breast reconstruction عشان to pick up the techniques اللي هي محتاجاها ك breast surgeon يعني to get on with the daily activities that you do in theatre. فدي هسه حصل لها development وبقت حاجة مهمة، وحاجة أتكلم عنها كثير في تفاصيل شوية لقدام. Once you've secured your training number and you're in the system, the next step would be to talk about what life is like as a breast trainee. زي ما قلت، you go through the general surgery training pathway، فبالتالي انت بتكون a general surgical trainee. لازم تعمل الحاجات اللي بيعملوها general surgical trainees كلها. لو ما if you don't meet these requirements, you cannot finish your training and you cannot attain your CCT. فبالتالي ما ممكن تشتغل ك breast surgeon. فأنت لو ما general surgeon, you haven't attained these achievements، ما ممكن تبقى breast surgeon. فبالتالي general surgery is a big part of our breast surgery training. So you have to meet these CCT requirements. الحاجات اللي بيطلبوها مننا في ال portfolio بتاعنا، inguinal hernias لازم تكون عملت 60، cholecystectomies لازم تكون عملت 50، segmental colectomies لازم تكون عملت 20، appendicectomies 80، emergency laparotomies 100، ومنهم أو including Hartmann's procedures دايرين مننا خمسة. لكن إضافة على كده في ال breast specialty interest. ففي نهاية ال CCT، بما إنه أنت وضحت لهم إنه أنت عايز breast surgery تبقى ال special interest بتاعك، لازم كمان توريهم إنه أنت you're doing things towards breast surgery. فبالتالي عايزين منك 40 breast lump excisions، عايزين منكم 50 mastectomies، عايزين تكون عملت 45 axillary clearance operations، وتكون عملت براك 70 sentinel node biopsies. لما أقول إن المفروض تكون عملت الحاجات دي، انت المفروض تكون عملتها ك lead surgeon، انت اللي عملتها. اذا ال supervisor بتاعك موجود ولا ما موجود ما مهم، لكن تكون انت ال lead surgeon، فدي كده بتتحسب انه انت عملتها. ال day to day activities في السنتين او ال3 سنين الاخيره من ال training دي، زي ما قلت، فيها general surgery on calls. إذا أنت شغال طبعا في general surgery specialties الثانية اللي هم GI specialties، الوقت اللي بتعديه أو بتعديه في general surgery placements دي أو colorectal ولا upper GI whatever، شغلها هيكون شغل ال specialty انت فيها. لكن لما تيجي في السنتين او الثلاثه الاخيره دي، الحاجات المحدده انت بتكون تعمل فيها specific to breast surgery are ال clinics اللي هم قلناهم قبل، بتمشي مع ال consultant. Very rare، يعني ك trainee انت ما المفروض تكون مسؤول solely responsible للحاجات دي. يعني انت ما solely responsible لل theatre list ولا لل clinics ولا لل MDTs والحاجات اللي بيعملها ال consultant. Ultimately responsibility بترجع لل consultant، هو المسؤول من الحاجات دي، لكن هو كمان لازم يعمل لك انت training. فانت لازم تمشي الحته ال clinics وال theatre list دي and you're supposed to run it. في البداية okay, you won't be running it. في البداية you'll be the trainee, you'll be taught how to do things, you'll be بيوروك how to do the basics, and شوية شوية the responsibility increases. في السنين الأخيرة they expect you to run it as if you're the consultant, بس your consultant will be there to supervise you, okay? For the earlier things take time, that's not a problem, but the earlier you can show that responsibility and lead in these areas, the more you show that this is where you are, this is where you need to be. Okay, in clinics, as I said, there are three different types of clinics. The more you attend, the better. طبعا general surgery or emergency general surgery work will take you away from your breast work at times, but ultimately you have to إذا في عملية كبيرة ما حتشوفها كتير، ولا في there's a special patient that you want to follow, or for whatever reason you need to be at a particular place, you can always swap your on calls. You can always find an hour, 10 minutes to get away from general surgery on calls to do this important thing and then come back. So because your training takes priority, it doesn't take priority, but it runs alongside the service work اللي بيجي مع general on calls. So you have to try and attend as many clinics and theatre and MDTs as you can. For clinics, you can attend a one-stop, attend a follow-up, and attend the screening clinics. You have to go to all of them because unless you've been there, unless you've run it, unless you've seen the patients, you will not know what to do as a consultant. Theatre list, it's the same thing. Theatre lists generally in most hospitals start at 8:30. Some places start at 9, which means that you have to be in the hospital before that start time. The idea behind that إنه they have to see the patient. Patient ideally should be consented before coming to hospital on the day. This is part of the new NICE guidelines. يعني ما ممكن عيان يجي يوم العملية تعمل له consent إلا في حالة emergency. المفروض ال consent يكون اتعمل من بدري عشان العيان يكون عنده وقت يستوعب اللي هيحصل، وإذا عنده أي أسئلة أو عنده أي استفسار يكون عنده الوقت الكافي إنه يعمل كده. فبالتالي أنت بتجي الصباح عشان تشوف العيان، تلاقيه، تشوف ال consent form. Have to check the consent form. The patient's consented for the right operation. They have no further questions. Everything's been straightened out. يعني the patient's happy to go ahead. All medications have been stopped. All the appropriate medications have been stopped. يعني specifically ناس ال blood thinning medications، بالذات ال patients موجودين في أو a lot of patients حاليا بيجونا in blood thinning medication. You have to make sure they've been stopped. يعني generally speaking, you have to make sure the patient is safe enough to have the operation done today. That's the bottom line. You have to mark the patient and examine them and make sure everything's ready to go. قبل كل theatre list في حاجة اسمها WHO checklist. دي بتتعمل لكل عيان. وقبل كده كمان ال meeting، ال anesthetists وال surgeons وال theatre staff، وإذا كان scrub nurses ولا runner nurses وال theatre assistant مرات بيكونوا حاضرين. You discuss every single patient اللي هم انت المفروض تكون شفتهم قبل ما تيجي ال meeting دي، وكلكم you agree، يعني عيان ده هيعمل العملية دي، هنديه ال anesthetic الفلاني الفلاني، هيكون ال position بتاع ال patient بالطريقة المعينة، ونحن هنعمل كده والوقت هياخد كده. احيانا في patients بيحصل لهم cancellation لاي سبب من الاسباب، ما العملية في اليوم ده ما هتتعمل. لازم الناس كلها تكون عارفة انه العملية دي اتكنسلت وسبب ال cancellation بتاعها شنو. فدي ال theatres. من الحاجات الثانية أنت ممكن تعملها on a day to day activity اللي هو MDTs. You have to attend MDT. They're very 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 useful learning medium. يعني فيه discussions اللي بتحصل فيه هي بتحصل between consultants، لكن أنت بتستفيد منها كتير. يعني بتوريك a trail of thinking، يعني بتوريك الناس دي بتفكر بأي طريقة، العيان ده هيحصل له كده ليه؟ لانه ال oncologist هو قال انه محتاجين ال treatment الفلانيه، لكن ال treatment الفلانية دي هتتعارض مع العملية اذا انت عملتها في اليوم الفلاني، ولا اذا انت اخرت العملية بالتالي هتاخر ال treatment بتاعت ال oncology، فبالتالي العيان ما هيستفيد من الحكاية دي، فلازم يحصل ده كده الاول. يعني في نقاش مهم جدا بيحصل في ال MDT meeting ده، وفي وقتها الناس كلها بتتفق العيان الفلاني الفلاني اللي هم يتناقشوا عنه الليلة ال plan بتاعته كده، دي خلاص، يعني it's been set. ف once this plan has been set، انت لما تيجي تشوف العيان في ال follow up clinic بتاعكم بتوروه ال plan دي. ليه؟ لانه انت خلاص اتكلمت مع ال pathologist، وراكم ال histology results هي شنو، وحتى لو انت عندك سؤال ولا شاكين في حاجة ولا الحاجة دي ما مؤكدة ولا في investigations ال pathologist عايز يعملها، المهم في النهاية انت you have the final set of results. ال oncologist برضه في الصوره، they know what's going on، وهم دايرين انك تعمل كده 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 عشان هم في النهاية يعملوا كده. وانت ك breast surgeon انت خطيت ال plan بتاعتك انت، فلما تيجي تتكلم مع العيان في ال follow up clinic بتقول له ده الحاصل، ده الحاصل، يعني this is the plan we have in place for you, this is my part of it, and this is what I'm going to do. Once I've finished, you will meet your oncologist. وده الخطوة اللي بعديها إذا هو كان محتاج ال oncologist من أصلا. فزي ما قلت، ال MDT meetings دي you have to attend it if you can. It's a very very important learning medium. من الحاجات التانية أنت المفروض any trainee, it's not specific to breast surgery, but any trainee, in order to attain your CCT, you have to have audits, you have to have presentations, you have to have publications, whether or not research or you have to show evidence or involvement in research. مرات ال masters degree بيكون فيها dissertation or research في الآخر عشان انتوا يدوكم ال master's degree. مرات دي بياخدوها لك كفاية بدل ال research، يعني ما لازم انت تاخد سنة ولا سنتين off من ال training بتاعك عشان تعمل research degree او MD بتاعكم. لكن ال all these presentations, publications دي حاجات مهمة جدا جدا. فال day to day activities بتاعت any breast trainee زيه زي أي general surgical trainee. لكن لما تجي عند the specifics بتاعت ال breast, you have to attend your clinic, you have to attend your theatres, and you have to attend your MDTs. ودي I don't think these are any different from any other surgical specialty. Courses وال personal development، الحاجات اللي ممكن تساعدكم تمشوا لقدام. في general surgery courses، دي حاجات مهمة جدا وكلها يعني كل general surgical trainees بيعملوها، اللي هي ناس ال ATLS course مثلا، تاني في شنو يا ربي، laparoscopic work. في حاجات مهمة، يعني دي لل general surgery، ما specific لل breast. لكن لما تجي عند ال breast surgery itself ما في كورسز او حاجات كثيره انت لازم تعملها، ما في حاجه يعني it's a must. في breast surgery e-learning modules تبع Royal College of Surgeons، دي كلها بتلقاها اونلاين، بتتعمل اونلاين، سعرها بأقل من 200 جنيه استرليني بشوية، وممكن تتعمل في 6 شهور، أو لو داير تمدها لحد سنة ممكن تتمدى، لكن بياخدوا منك افتكر 60 ولا 70 جنيه زيادة عشان تمدها 6 شهور. أنا براي ما عملتها، ولما تكلمت مع الناس ال seniors قدامي قالوا لي ما مهمة لينا نحن تحديدا بالذات في ال North East، لانه ال training بتاعنا تبع ال deanery براهو it's excellent. لكن ممكن تعملوها، يعني دي حاجه زياده وما في حاجه بتضر، يعني اذا عندكم الوقت وال interest انه تعملوها please do، يعني ما حاجه كعبه خالص. يعني في حاجه مهمه انتوا لازم تنضموا لها، هي حاجه ال Association of Breast Surgeons في ال UK هنا، زي ال specialties الثانية برضو عندهم association، ودي it sets the standards advancing standards, it settings و advancing بتاع standards في ال breast care وال breast surgery. هم زي مجموعة بتاع breast team، منهم ال consultant surgeons وال مفتوح لل surgeon، مفتوح لل pathologist، oncologist، breast care nurses، اي زول له علاقه بال breast care. It's important to become a member أول حاجة عشان أنت تبقى breast surgeon، وفيها حاجات مفيدة، يعني ال website حقتهم وال conferences حقتهم بيتكلموا عن الحاجات الجديدة، الحاجات، الخطوات اللي ماشية قدام، الحاجات الكبيرة في ال specialty بتاعتنا هي شنو، المشاكل اللي بتواجهنا شنو، حلها حيكون شنو. يعني هي زيها وزي أي association تاني، لكن من الحاجات المهمة اللي بيعملوها، من الحاجات المهمة إن إحنا المفروض نعملها ك trainees. برضو لل trainees عندهم program خاص بيعملوه في اسمه ال Mammary Fold، دي عندهم courses وعندهم conferences لل trainees تحديدا، it'll be very useful to attend، بالذات إذا أنتوا عندكم presentations انكم محتاجينها عشان تجيبوا ال CCT بتاعكم لما تكونوا في ال final years بتاعت ال training بتاع، حتى من البداية، ما لازم في ال final years. أنت عندك حاجة عايز تقدمها في ال ABS أو ال Association Breast Surgeons، دي حتة دي this is the platform to do it. يعني فدي من الحاجات اللي أنا بنصح الناس اللي interested in breast surgery to do. يلا ال TIG اللي هي ال fellowship اللي أنا قلت لكم عنها قبل، اللي هي بعد ما خلص ال training وخلاص أنت ادوك ال CCT بتاعك، ممكن تعمل سنة أخيرة fellowship أو اسمها Trainee Interface Group TIG. دي هي مفيدة، ما أساسية، في ناس بسيطين أخذوا jobs بدونها، لكن حاجة مفيدة. بتغطي 6 modules. الأولى اللي هي Basic Sciences Breast Assessment، الثانية Benign Breast Conditions، الثالثة Breast Cancer، الرابعة Implant Based Reconstruction، الخامسة Autologous Reconstruction، والسادسة Aesthetic Surgery of the Breast. يعني هم خاطين ال program بحيث إن لما تخلص تكون يعني عارف الحاجات دي كلها. هي السنة كاملة، ال application بتاعها براهو افتكر تبع 7 deanery هنا في ال UK. التقديم بتاعه بيعلنوه يا عن طريق الدي، يعني حاليا، رغم انه انا ما بفكر في الحكايه دي هسي لانه لسه انا بدري، ما وصلت المرحله دي. لكن بتجينا emails من ال deanery بتقول لنا انه ال TIG fellowship application process is open, so whoever's interested, this is now the time to do it. بتوريك ال website، بتوريك وين تمشي. بصراحة أنا لحد هسه ما دخلت وشفت تفاصيلها، لكن تفاصيل ال application قصدي، لكن دي ال modules اللي they cover, and most people do it. يعني once you've finished your core sorry, your higher surgical training, you do this extra year of fellowship. على بال ما انت تكون خلصت ال fellowship, you've secured your consultant job، وبالتالي منها طوالي بتمشي لل consultant job بتاعك. فكده نحن هنكون غطينا what it means to be a breast surgery consultant, pathway to get into breast surgery, and what your life will be like as a breast trainee. Breast surgery generally, it's في debate كتير حاصل عنها حاليا. يعني دي من الحاجات ال ABS هسي أو Association of Breast Surgeons, it's discussed pretty much in every meeting. يعني في ال breast surgery عبارة عن oncoplastic، ال oncoplastic breast surgery دي rooted في ال plastic rather than general surgery. يعني الأساس بتاع ال oncoplastic breast surgery work ده أصله ال plastics. فأنت ك general trainee، general surgery trainee، كيف يعني الحكاية ما لامة مع بعض. هي breast surgery بقت تبع general surgery historically، بس دي حكاية تاريخية. يعني الناس زمان لما كانوا شغالين في general surgery، ال cancer work اللي بيجيهم بيغطوه general surgeons. يعني جات مرة عندها cancer، بيشيلوا ال cancer وانتهى الموضوع على كده، ده شغلهم انتهى في كده. بعد ذاك إذا في أي نوع من ال reconstruction بيحولوها لناس ال plastics. يعني general surgeon بيشيل ال cancer وانتهى الموضوع على كده. لكن هسي لما بقت sub specialty براها، زي ما قلت قبل، دخلت ال oncoplastics element to it، فبالتالي نحن بقينا كمان بنعمل reconstruction برضو. ف السنة ال TIG fellowship دي بتديك flavor من ال plastics، فانت بتمشي لناس ال plastics عشان تعرف ال reconstructive part. فالاساس بتاع الشغل ده كله جاي من ال plastics. في نقطة أنا مهمة ما قلتها، اللي هي حتى استئصال الورم بقى أنت ما بتلقى ال lump وبتشيله وانتهى الموضوع، لا، أنت بتفكر في أنت حتشيله كيف عشان ما تعمل disruption لل breast tissue، عشان ال tissue flaps الفاضلة يفضل فيها blood supply كويس، عشان when you sew the two ends together ال shape ذاته بتاع ال breast يفضل زي ما هو. يعني breast tissue, it's very not just delicate, but it's very important يعني for the بيقولوا على شنو، the general confidence و demeanor بتاعت any female patient, even the male patients. يعني دي بقت ال aesthetic وال appearance generally بقت حاجة مهمة في المجتمع بتاعنا. فما حكاية تشيل تستأصل الثدي وانتهينا على كده is no longer acceptable. So you have to, yeah, it's an art. You can't just take the lump, you have to consider what it's going to look like afterwards. فبالتالي انت من البداية لازم تفكر في ال reconstruction قبل ما تشيل ال lump من اصلا. فعشان كده بنقول انه ال oncoplastic breast surgery is rooted in plastic surgery. فليه نحن ك trainees جايين من ال general surgery training pathway عشان نبقى breast surgeons؟ ليه ما جايين من ال plastic surgery؟ لانه anybody can take a lump out, it doesn't take a genius to do that. يعني الناس ال plastics ممكن يعملوها. فدي من النقاشات اللي حاصله هسي. هسي ال breast trainees, we're trained in three areas. We're trained in general surgery, we're trained in breast oncology, and we're trained in plastics and aesthetics. يعني دي حاجات كتيرة انت بتعملها عشان تبقى breast surgery consultant. هل انت محتاج الحاجات دي كلها؟ يعني what's the point؟ إذا انت جيت من ال plastics بس you can do most of that. و most consultants بعد ما، أو most trainees بعد ما يبقوا consultants، ما بيشتغلوا emergency work. من ال arguments انه ما تشتغل emergency work شنو؟ انه اخر مره انت ك breast consultant عملت laparotomy متين؟ يعني انت يتخيل ال on calls دي بتيجي كله 4 ولا 6 اسابيع. Okay, ال on call بتاعتك اللي فاتت ما عملتوا فيها اي laparotomy, okay, whatever reason، يمكن شغال في مستشفى صغير وما جاتك laparotomy. You would have gone 12 weeks without doing a laparotomy. Are you sure you know how to do a laparotomy safely? If anything went wrong, can you stand up in court and defend all your actions? فيها medical legal aspects كده كبيرة يعني. فال arguments بتقول إنه if you haven't done the numbers, are you safe to do it? فبالتالي if you don't do emergency work, if you don't open the abdomen that regularly, how can you do an emergency laparotomy اللي هي أصعب من elective opening of the abdomen? فبالتالي most breast consultants don't do emergency work. ممكن تعمل elective work زي ناس hernia repairs, lap choles, whatever to keep your hands still dipped into the general surgery work. لكن very rarely do consultants continue to do general surgery on calls. For that triple training that we mentioned earlier, اللي هو general oncoplastics and the plastic aesthetic, it's gone to يعني you're being overtrained for this specialty. يلا ال SAC أو Special Advisory Committee, Specialty Advisory Committee، هم اللي بيحددوا ال curriculums وال steps for training والحاجات دي. فهم آخر ناس طلعوا من ال general surgery كانوا ناس ال vascular. فحكاية إنه ال breast training ده يبقى حاجة براه وكده، من الأول أنت تدخل ST3 breast surgery، ما حيحصل. هسي حاليا انت ممكن تدخل ST3 vascular من البداية، ما لك أي علاقة بال general surgery on calls ولا لك دعوة بهم، أنت vascular surgical trainee. الناس كانت بتطالب إنه أنت تبقى من الأول من ST3 أنت تبقى general, sorry، تبقى breast surgery trainee. ليه ما ممكن؟ الحكاية دي ما هتحصل لأنه ال general surgery معتمدة على ال trainees بتاعنا عشان يغطوا ال on calls. في حاجة اسمها service commitments، يعني ال on calls دي إذا أنت طلعت منها كل الناس اللي حيعملوا breast، الناس الفاضلة هي حتعمل GI بس، ناس ال GI وناس ال endocrine، يعني ما في زول تاني. ال endocrine وال transplant ده ذاتهم بعد شوية هيقولوا عايزين ينفصلوا. فالناس دي معتمدة على ال breast trainees عشان تغطي ال service commitments، عشان تغطي ال on calls. فاذا انت من بدري طلعتهم، ده اللي بيعملوا حوالي 25% من ال trainees، اذا انت طلعتهم معناتها ما فضل لك زول عشان يغطي ال on calls. انت هتتعبوا بجد عشان تغطي ال rota gaps يعني. فالحكايه دي it's very unlikely to happen. ولازم في ال UK it requires a full national solution، يعني agreement، لازم England, Ireland, Scotland, Wales, they all have to agree. يعني training pathways شوية مختلفة في الحتات دي، لكن there has to be a general agreement. حاليا في conflict كبير في ال trainees اللي هم داخلين ال breast surgery، يعني في uncertainty about the future of the service and viability وال long term career prospects. في كلام كتير لافي وداير، ما ممكن نجيب نحن breast، مش بيقولوا عليهم، لا، بيقولوا عليهم specialist nurse consultants، ده اللي ممكن يعملوا لك ال assessment، ال triple assessment بتاعت ال one stop clinic دي، ما محتاج breast surgeon. في argument بتقول كده، يعني إذا كل الحكاية إنه أنت تعمل clinical examination وتوديهم لل radiologist تعمل لهم investigation، وإذا في حاجة يعمل لهم biopsy، يعني اي زول ممكن يعمل ال assessment اللي هي ال history taking examination، ممكن يدربوهم. وال nurses بالذات يعني ما عندهم حاجات كتيرة، انت لما توريهم A B C D E تاني عايزين شنو؟ يعني خلاص هم عرفوا steps بتاعت كيف يعملوا ال examination، كيف ياخدوا ال history. اي ما عندهم ال knowledge وال background اللي هم محتاجينها، لكن هل هم فعلا محتاجين ل5 سنين عشان يعرفوا يعملوا examination وياخدوا ال history ال specific لل breast؟ ففي talks about getting a specialist nurse practitioners ديلا يعملوا ال one stop clinics، فبالتالي ال consultant breast surgeon is not needed. فيلا ال consultant هيفضل عبارة عن technician بس، يقول له العيان ده محتاج surgery، أنا مش هعمل له surgery. يعني is this what we want? I don't think anybody will agree to that، لكن it's cheaper. في النهاية القروش دي هي يعني the world, it's what makes the world go round. فالناس كلها مضغوطة وما في قروش هسي حاليا عشان يدفعوا لكمية، يعني في حاجات كتيرة ما قادرين يعملوها. فإذا ممكن يختصروا financially، if they can do that، ليه لا؟ يعني ممكن تجيب لك زول أرخص يعمل نفس الشغل، وال surgeon ده انت بس تناديه في الحالات اللي انت عايزها. They don't need to be there constantly، انت دافع لهم القروش دي كلها. That's one trail of thought. فبالتالي ففي concern about do you really need breast surgeons. The other concern is, what if you find a cure for breast cancer? Would you still need a breast surgeon? It's a scary thought. You probably won't. لكن there's still no there isn't a cure in the horizon. Yeah, there's talks, there's lots of developments, there's lots of advancements. لكن there's nothing. There's no cure for it at the moment, and you still need breast surgeons at the moment. If you do find a cure, you probably still will need a breast surgeon to do some kind of work. It depends on what you find as a cure. It doesn't. What it does mean is you won't need as many, and so your job prospects won't be that great. So these are the things that concern people generally about breast surgery at the moment. But where we stand at the moment, you still need a breast surgeon, and you will do for the next, well, for my lifetime anyway. I'll definitely be needed as a breast consultant. I've also come across as a female trainee, when I go into a breast clinic, a lot of the patients are so relieved to find a female breast surgeon. It's just natural. It doesn't matter what religion, what culture you grew up in, which part of the world you come from. Modesty is modesty, and as a female patient, you want a female doctor to look after you for this specific area, for modesty reasons. But it doesn't matter. There are lots, يعني the majority of breast consultants at the moment are male. لكن it doesn't negate the fact إنه as a female patient, you would ideally prefer to have a female surgeon. A lifestyle بتاعه برضو it's more laid back. You've got a high turnover of patients، دي ما فيها أي كلام، يعني عدد العيانين اللي بتشوفهم ك breast surgeon, it's very high because of the cancer work. يعني there's a cancer pathway. You have to see patients within a specific amount of time. Any delays and the hospital gets fined. فبالتالي you're pushed to seeing patients within a certain time frame. فأنت بتشوف عيانين كتيرين في وقت محدد. لكن the work gets done. It's very rewarding. بالذات لما عيان, whether it's female or male، بيجوا ب cancer, you take the cancer away. Not only do you take the cancer away, but you maintain the physical appearance as best you can. It's not always possible, but you try to do it as best you can. So it's very rewarding. As I said before, there are no acute breast surgery cases. It's very rare that you get any emergencies in breast surgery. As I said before, if it's an abscess, it's an abscess. Any breast trainee, any general surgery trainee should be able to deal with it, but you as a breast consultant will be called upon for advice. And you can be there, you can just hover around if the trainee's happy to do it, or the breast consultant can do it themselves. من ال reconstruction, however, ال flaps اللي بتتعمل وال ال implants والحاجات دي كلها, it requires specific environments. حتى العيان بيحطوه في اوضه دافيه عشان ال blood supply ما يحصل له vasoconstriction. ده يعني في ال patient لازم يكون sat up at 45 degrees، ما يكون flat، عشان again ال positioning وال pressure على ال skin وال flaps. فبالتالي يعني people get very twitchy, surgeons get very twitchy about their flaps, about their reconstruction. This is one of the other emergencies. If the flap is not viable, it's an emergency. You have to go, if it's a clot, remove the clot. If it's kinking of the blood vessel, you correct it. You have to identify what's causing the problem and correct it. I know if that muscle dies, You've lost that reconstruction and you're starting again from the beginning, which means that the second attempt or the third attempt at your reconstruction is not going to be as great. So you've lost that aesthetic appearance, that the ideal appearance that you're looking for. So that's one of the other emergencies that can happen. Other than, يعني, I can't think of any other major emergencies like it. Other than that, you're not going to be called in the middle of the night. You're not, you know, once you've finished your work, you've finished your work. And for that reason, you find that a lot more females go into this specialty because of child. Yeah, I don't want to appear sexist in any way. Like we as females, we are the mothers. We're the ones that are looking after our children. Our husbands help, our partners help. لكن being a mother is different. And personally, I don't want to miss my children growing up. And for that reason, I'm prepared to do part-time work. I'm prepared to go into specialties that don't do emergency work. And so breast surgery is one of the options for me. And it fits perfectly. Don't get me wrong, I didn't go into it because it's one of the lesser specialties there. It's one of the most demanding specialties. دي ما فيها كلام. أيوة ال demand ما emergency demand، يعني ما there's no rush about it، لكن technically it's very demanding, and intellectually it's very demanding. فدي حاجة جميلة، يعني أنت ال skill المحتاج له ك breast surgeon مختلف من ال skill، أكثر من ال skill اللي أنت محتاج له في ال emergency setting. ال emergency دي emergency، يعني أنت عندك button بتفتحها بتحل المشكلة. وما فرقت ال consequences، يعني أنت بتعمل whatever you need to in order to correct the current problem. It's damage control if it's an emergency situation. لكن in the elective setting، زي ما breast it is, breast is elective. يعني as I said, there's rarely emergencies. It's no longer damage control. You have to be precise. You have to know the consequences of every step you take. You're thinking of the long-term effects. Okay, this patient needs chemo, needs follow-up. What if they get a recurrence? الحاجات دي كلها you're thinking about these things. So it's demanding in an intellectual and a technical aspect. فدي الحاجة الجميلة about a breast surgery. I don't know what else to say. I think I've covered all of the important points. If anybody has any questions. I'm here. I'm happy to answer them. There's nothing obvious on screen at the moment. Oh, I can't see any questions that have come up. No comments, nothing like that. Oh, I have actually. Sorry. There are 5 comments. Let me just have a quick look. Salam Reem, thank you. You can hear me very well. Safa إزيك. Taysir, hi, sorry. What is this live about? So, as I said at the beginning, this is Sudanese Junior Doctors Association's live video, and it's about breast surgery training in the UK. I don't know if anybody else has any questions. Thank you, Mubashir, for answering that question. There aren't any other questions at the moment. لكن إذا في أي سؤال ممكن يتضاف للفيديو ده فيما بعد، I'm happy to answer it. You can even inbox me directly في Facebook. أنا ما عندي أي مانع. I'll give everyone a few more minutes. In this time, I can quickly summarize. So, breast surgery training, the only way to go into breast surgery training at the moment is through general surgical training, higher surgical general surgery training. من ST3 لحد ST4 أنت بتعمل في general stuff. ST5, 6 أنت بتعمل for GI. And في السنتين أو الثلاثة الأخيرة أنت you specifically. training in your specialty اللي هي breast surgery is one of them. سحر، أهلين، أنت بتسألي is it easy to get into training؟ General surgery training زي ما قلت دي حاجة اتغطت قبل كده، أنا عشان كده ما اتكلمت عنها. لما أنا قدمت قبل سنتين كانت 1 in 4، يعني كله أربعة بقدموا واحد منهم بياخد ال job، لكن الحكاية دي بتتغير من سنة لسنة، يعني ما حاجة ثابتة. فبالتالي يعني على حسب الوقت. حاليا الناس يعني training او ال medicine في ال UK lost شويه، يعني ضاعوا منه شويه من الناس، فبالتالي الخانات فضيت شويه، لكن قروشهم نقصت، فبالتالي ما في funding لل training jobs، فممكن تلقوا jobs كثيرة في non training، لكن training jobs يمكن عددها قل شوية، لكن ما حاجة it should not put anybody off applying. If you want to get into training, you do whatever you have to get into it. ما في حاجة صعبة في الدنيا دي. You work hard at whatever you want، وإن شاء الله ربنا بيسر الأمور. Nothing is difficult, you just have to want it badly enough. أرجع تاني لل summary. Breast surgery training is very rewarding, involves theatres, clinics, MDT meetings والحاجات اللي you expect from any other training pathway، اللي هم ناس ال audit, publications, research, whatever else, يعني whatever you need to in order to complete your CCT. خلاص يا جماعة، والله بشكركم كتير على حضوركم ووجودكم معاي، وزي ما قلت لكم بأكد لكم تاني، إذا في أي سؤال أنتوا عايزين تضيفوه للفيديو دي، أنا ممكن أرجع لكم وأجاوب لكم. إذا عايزين تسألوني أنا براي، رسلوا لي أنا message في فيسبوك، ما عندي أي مانع، ومسرني جدا إنه أساعدكم بأي طريقة أنا ممكن أساعد بكم. ف thank you very much for watching this Sajda video on breast surgery training in the UK. السلام.